vos. A todos los que están viendo nuestra mañana, les mando un beso gigante, todos los éxitos. Y bueno, los que quieren seguirme, ingridgrutke.com, ahí está mi sitio oficial con todas mis redes sociales y podrán conocer humildemente mi mundo que los quiero compartir con ustedes. Un beso grande para nuestra mañana de Canal 5. Un saludo para Canal 5 de Catamarca. Yo no conozco, pero mi mujer conoce y ama Catamarca. Siempre me habla de Catamarca, porque ella fue a laburar ahí, quedó enganchadísima. Así que bueno, yo confío en ella y sé que Catamarca va a ser un lugar increíble que espero conocer. Un beso grande a todo Canal 5. Campi. Un beso grande para toda la gente de nuestra mañana de Canal 5 de Catamarca. Le mando un beso grande a la gente de Canal 5 de Catamarca y bueno, espero que estén muy bien y soportando el calor ahora que viene el verano. Hasta luego. Un beso a toda la gente de Catamarca. Me voy a arrancar los brazos, chicos, me voy a arrancar los brazos. Un saludo para los amigos de Catamarca. Un saludo para los amigos de Catamarca. Gracias por el vino, gracias por toda la amistad y por todo el corazón. Canal 5, le mando un beso. Padre y madre, juntos no viven más. Él está con mi hermano, yo me he quedado con mi mamá. Mi esposo se fue con otra y me dejó a Julián. ¡Que se vaya! ¡Viene a la...! Pero mi hijo de acá no se va. Un pedacito de gloria. Bueno, un beso para todo Catamarca. A la gente de Nuestra Mañana, Canal 5 de Catamarca, un saludo muy grande. Para la gente de Canal 5 de Catamarca, Nuestra Mañana. Lo vi el programa. ¿Qué le pareció? No me gustó. No le gustó. El conductor, Axel Romero, el conductor, muy flojo. Muy, muy flojo. No le entiendo cuando habla. Bueno, pero igual lo quiero. Lo esperamos. Te esperamos para en Catamarca. ¿Tenés planes de ir a Catamarca? Con la noche de la pistola fría, cuando termine la temporada de Entre Ríos, voy a ir únicamente para verlo a Axel. Bien. Le decimos, para Axel, la cabra de recreo. Para Axel, la cabra del recreo. ¿Qué carajo será eso? Muchísimas gracias, Emilio. Hasta luego.